Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шаннӑ йӑвара кайӑк пулӗ-ши? Шупашкарти Петров урамӗнчи ҫурта халӗ те туса пӗтермен. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленнӗпе пӗрех. Шупашкарти искусствӑсен академийӗ кӗҫех хӑйӗн алӑкӗсене уҫӗ. Маттур та пултаруллӑ. Чӑваш Енри икӗ тӗпчевҫӗ Раҫҫей Президенчӗн грантне тивӗҫнӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарасси, патшалӑх программисене хутшӑнса пулӑшу илесси. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кун пирки Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинчи аграри ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен комитечӗн пайташӗпе Виктор Кидяевпа ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче калаҫрӗ. Чӑваш Енре аграри тытӑмӗ пысӑк утӑмсемпе аталанса пырать. Ҫакна эпир хамӑр куҫпа пӑхса ӗнентӗмӗр. Симӗс кавирпе витӗннӗ тыр-пул уйӗсем куҫа илӗртеҫҫӗ. Хула-ялсем аталанса пыраҫҫӗ, палӑртрӗ хӑй шухӑшне Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинчи аграри ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен комитечӗн пайташӗ Виктор Кидяев. Республика Пуҫлӑхӗ чӑннипех те ял хуҫалӑх пайне ҫирӗплетме сахал мар ӗҫ тунине асӑнчӗ. Ҫапла муниципалитетсене тӗрев пама республикӑн пӗрлештернӗ бюджечӗн тӑкак пайӗнче 57 миллиард ытла укҫа пӑхса хӑварнӑ. 2017-мӗш ҫулхинчен ку вуннӑ тулли та ҫиччӗвуннӑмӗш процент пысӑкрах. Хыҫҫӑнах Михаил Игнатьев федерацин Атӑлҫи округӗнчи Раҫҫей шалти ӗҫсен министерствин транспорт управленийӗн пуҫлӑхӗпе Александр Бережной полковникпа тӗл пулчӗ. Ертӳҫӗсем Хӑрушлӑхсӑр хула программӑпа килӗшӳллӗн транспортсемпе ҫыхӑннӑ объектсенче саккунсен йӗркине ҫирӗп тытса пымалли ҫинче чарӑнса тӑчӗҫ. Шупашкарти искусствӑсен академийӗнчи юсав ӗҫӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Элкер урамӗнче вырнаҫнӑ пултарулӑх ҫуртӗнчи ӗҫ-хӗлпе тӗп хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков паллашрӗ. Элкер урамӗнчи вуннӑмӗш а ҫурт икӗ пине яхӑн тӑваткал метр лаптӑк ҫинче вырнаҫнӑ. Хушма вӗрентӗве аталантарас тӗллевпе ӑна иккӗмӗш ӳнер шкулӗпе пӗрлештернӗ. Унччен вара кунта суд приставӗсен управленийӗн ӗҫченӗсем тӑрӑшнӑ. Алексей Ладыков курни-илтнипе кӑмӑллӑ юлчӗ, ӗҫсене графикпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланине каларӗ. Ҫурта утӑ уйӑхӗ вӗҫленнӗ тӗле юсаса ҫитермелле. Унччен вара хӑш-пӗр ыйтӑва татса памалли ҫеҫ юлнӑ. Ҫитес уйӑхра, сӑмахран, шалти пӳлӗмсене тирпейлесе ҫитермелле, йӗри-таврана хӑтлӑх кӗртмелли ҫинчен те манмалла мар. Кун хыҫҫӑн вара шалти пӳлӗмсене илемлетмелле тата сӗтел-пукан вырнаҫтармалла. Ӳнер академийӗ тӗп хулашӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӑл 1000 ачана йышӑнма пултарать. Малашлӑхра учрежденире ҫӗнӗ уйрӑмсем уҫма палӑртаҫҫӗ. Ҫапла майпа ачасем роботсемпе паллашма, компьютер графикине алла илме, ҫавӑн пекех медиа-шкула ҫӳреме пултараҫҫӗ. Аса илтеретӗп, ӳнер академине юсама хула бюджетӗнчен укҫа уйӑрнӑ, пӗр пайне музыка инструменчӗсем туянма янӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев. 2014-мӗш ҫулччен Шупашкарти Петров урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫуртра пурӑннӑ ҫынсемшӗн чӳк уйӑхӗнче пулнӑ инкек яланлӑхах асра юлӗ. Тӑватӑ ҫул каялла кунта стена ҫурӑлма пуҫланӑ. Ҫынсен пурнӑҫӗшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратакан ҫурта пӑснӑ. Ҫӗннине вара халӗ те туса ҫитереймен. Шантарнине хӑҫаччен кӗтмелле. Кун пирки сюжетра пӗлме пултаратӑр. Ҫак хула варринче вырнаҫнӑ 18 хутлӑ ҫурта пӗлтӗр авӑн уйӑхӗнче туса пӗтермелле пулнӑ. Анчах та общежитинче пурӑннӑ, каялла таврӑнма хатӗр ҫынсем халӗ те хваттер уҫҫисене илеймен-ха. Тӗрлӗ сӑлтава пула строительство ӗҫӗсем вӑраха кайнӑ. Ку пӳрт дольщиксен квартира илнипе укҫа пырса пынӑ май строиться тӑвӑнать. Бюджетран укҫа ку пӳрте хӑпартма куҫарса паман. Ҫавӑнпа ку пӳрт строить туни тӑсӑлса кайнӑ. Хальхи вӑхӑтра кунта ӗҫсем пӗтсе пыраҫ. Кунта хальхи вӑхӑтра кирпичный кладка туса пӗтеретпӗр. Ку уйӑхра пӗтет. Кровля тума пуҫланӑ. Ку уйӑхра тоже туса пӗтересшӗн ку эрне ҫинче. Унта ҫурринчен сахалрах юлнӑ. Пӗлтӗр хута яма палӑртнӑ ҫурта кӑҫал ҫурла уйӑхӗнче вӗҫӗ-хӗрне ҫитерме шантараҫҫӗ. Ӗҫсене пӗтернипе пӗрех ӗнтӗ. Подряд организацийӗн ертӳҫи пӗлтернӗ тӑрӑх, строительсем пӳлӗмсенче урайсене хӑйсемех сарса парӗҫ, обойсем ҫыпӑҫтарма та вӗсен вӑхӑта ирттермелле пулмӗ. Пӗр сӑмахпа каласан, кӗр те пурӑн. Паян ҫирӗплетнӗ йӗркепе килӗшӳллӗн хваттерсене 23 тӑваткал метртан сахалтарах тума юрамасть. Унччен вара общежити пулнӑ ҫуртра вунӑ тӑваткал метрлӑ лаптӑкра пурӑнакансем те пулнӑ. Ҫавӑнпа та вӗсен куншӑн хушса тӳлемелле. Социаллӑ хваттерсен пӗр тӑваткал метр хакӗ 31 пин тенкӗпе танлашать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Чӑваш Ен, Мари Эл тата Тутарстан Федерацийӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи Ростехнадзор тимлӗхӗнче. Ӗҫ вырӑнӗнчи хӑрушсӑрлӑх, ҫурт-йӗр хуҫалӑхне тытса тӑракансен яваплӑхӗ. Ҫакӑн тавра ҫӗкленӗ ыйтусене паян Шупашкарта сӳтсе яврӗҫ. Ӑшӑпа, ҫутӑпа, газпа тивӗҫтерекенсене пӗлме, хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмасан тивӗҫлӗ хаса сире ҫитетех. Малтанлӑха асӑрхаттараҫҫӗ, унтан вара укҫа тӳлемелле тӑваҫҫӗ. Ҫынсен сывлӑхне хавшатма, пурнӑҫне татма пултаракан сӑлтавсене ӗҫпе тивӗҫтерекенсен куҫран вӗҫертмелле мар. Пирӗн предприяти пысӑках мар, 350 ҫын примерно ӗҫлет. Кашни ҫын пирӗн шутра, кашни ҫын хаклӑ та, кашни ҫыннах пирӗн упрамалла, сывлӑхне сыхламалла. Ҫавӑншӑн пирӗн предприятинче отделсем те, службӑсем те пур. Кашни ҫулах декабрь уйӑхӗнче плансем тӑватпӑр. Мӗнле мӗн-мӗн тӗрӗслемелле, мӗнле аварисем пулма пултараҫҫӗ, мӗнле травмӑсем пулма пултараҫҫӗ. Анчах та пур ҫӗрте те ҫак яваплӑха туйсах каймаҫҫӗ иккен. Ҫакӑн пирки Атӑлҫири Ростехнадзор ертӳҫин ҫумӗ Алмаз Гимадиев Чӑваш Енре пулса иртнӗ пӗлтӗрхи пӑтӑрмахсене асӑннӑ май пусӑмласах каларӗ. Иртнӗ ҫулхи юпа уйӑхӗнче Мускав, унтан тата Раштавра Ленин проспектӗнчи ҫуртсенче ӑшӑсӑр тӑрса юлсан та кун пирки тӗп управленине асӑрхаттарманнине аса илчӗ. Шупашкарти теплотрасса ҫийӗн автопарковка вырнаҫтарнишӗн те хула администрацине сӑмах тиврӗ. Ҫак кӑлтӑксене хут ҫинче мар, куҫа-куҫӑн тӗл пулса сӳтсе явни паха. Асӑрхаттарусем вара пулас тӗрӗслевсенче айӑпа кӗрекенсен йышне чакармалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев. Кӑҫал ҫӗршывӗпе 400 ӑсчах Раҫҫей Президенчӗн грантне тивӗҫнӗ. Вӗсен йышӗнче хими технологийӗсене тӗпченӗ ӗҫсемпе палӑрнӑ икӗ ентеш пур. Вӗсем Чӑваш патшалӑх университечӗн ӗҫченӗсем. Раҫҫей Президенчӗн грантне тивӗҫнисене ҫӗртме уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх университетӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура саламларӗҫ. Унта федерацин Чӑваш Республикинчи тӗп инспекторӗ Геннадий Федоров та хутшӑнчӗ. По целому по Приволжскому федеральному округу. Ҫак конкурс ҫулсеренех иртет. Пӗтӗмпех федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче кӑҫал 77 Раҫҫей Президенчӗн гранчӗлӗ пулчӗҫ. Сертификата алла илекенсен йышне 35 ҫул тултарман ҫамрӑк ӑсчахсенчен Чӑваш патшалӑх университетӗнчи иккӗ наука кандидачӗ лекрӗ. Ҫакӑ ҫӑмӑл ӗҫ мар. Унта ҫӗнтерес тесен самай вӑй хумалла. Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Сергей Кудряшов аслӑ вӗренӳ заведенийӗнчи тӗпчевҫӗсем ҫулсерен гранта тивӗҫнине палӑртса хӑварчӗ. Кӑҫал вара хими технологийӗпе тавралӑха сыхлакан кафедра доценчӗ Константин Липин тата органикӑпа фармацевтика химийӗн кафедрин наукӑн аслӑ ӗҫченӗ Сергей Федосеев ултҫӗршер пин тенке тивӗҫнӗ. Ҫак кӗмӗле тӗпчевҫӗсен икӗ ҫулта тӑкакламалла. Сергейӗн биологин ҫӗнӗ активлӑ хутшӑнӑвӗсене усӑ курни туберкулез чирӗпе кӗрешмелли эмел хатӗрлес ӗҫре кирлӗ пулӗ. Константинӑн ӗҫӗ вара фотохут сӑррин тӗксӗмлӗхне ҫутатма пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анастасия Алангина. Вӗсене туслӑх пӗрлештерет. Чӑваш наци библиотекинче казахсен литературӑпа культура центрӗ уҫӑлчӗ. Хаваслӑ уява Астана хулинчен килнӗ хӑнасем те хутшӑнчӗҫ. Казах халӑхӗн йӑли-йӗркипе, культурипе тата искусствипе кӑсӑкланакансене малашне Чӑваш наци библиотекинче хапӑл тусах йышӑнӗҫ. Кунта кӑмӑл тӑвакансем валли ятарлӑ вырӑн уйӑрнӑ. Хальхи вӑхӑтра ку е вӑл информаципе интернет уҫлӑхӗнче паллашма май пур. Анчах та ку кӗнекесем нимрен те хаклӑрах. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн тӗп режиссерӗ Иосиф Дмитриев 15 ҫул Астана хулинче пурӑннӑ. Казахстанри театрта 15 ҫул вӑй хунӑ. Тӗрлӗ халӑх историне тишкерни ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулӑшать, тет вӑл. Литературӑпа ӳнер центрӗ уҫни вӑл чи малтан казахсем ҫинчен калать. Казахстан ура ҫине тӑрса, хӑйӗн сӑнне тупса, хӑйӗн сумне тупса, тан ытти халӑхсемпе танлӑхне тупса пыни ҫинчен калать. Мӗншӗн тесессӗн хӑйӗн литературине, хӑйӗн ӳнерне, хӑйӗн культурине тӗнчере сарас шухӑшлӑ ҫӗршыв Вӑл ирӗклӗ ҫӗршыв. Ҫавӑнпа та халь ҫеҫ каларӗ, 121 точкӑра уҫнӑ вӗсем ҫакнашкал центрсем. Пӗр-пӗрне ӑнланса тата пулӑшса пырсан туслӑх ҫирӗпленсех пырать. Чӑваш наци вулавӑшӗпе Астана хулинчи академи библиотеки малашне пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлесси ҫинчен килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Эппин, ӗҫлемелли пайтах-ха. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.